Molja, sè tèngghi. Minal muqarrabin, nyatana dâri orèng-orèng sè, atau malaikat muqarrabin, malaikat sè sanget semma' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaqsudu bihi, bân ta' sajjhâ pasèra orèng bihi kalabân nyarè èlmo sè ghibur ar-riyasah, kakoasaan, wal mala bân dhunnya, obâng, wal jaha bân kadudukan. Nah, nèka sè terakhir. Tugas sè terakhir, wan sabâli', wadhifah, tugas sè parjhughâ kodhu bâdâ, kodhu èkandi' sareng sadhâjâ santrè, sareng sadhâjâ pelajar. Sadhâjâ pelajar, orèng-orèng sè nuntut èlmo, mon terro dhâddhiyâ santrè sè teppa', ollè apa sè èsarè, èlmo, ollè manfaat èlmo. Tugas sè nomor pètto', ayyakuna qasdul muta'allim fil hal tahliyatu batinih. Niyata sajjhâna orèng sè ajhâr, belajar, è bâkto masa belajar nèka. Dhâddhi masa-masa mondhuk, masa-masa belajar. Adâ' laèn berusaha tahliyatu batinih. Ajhâr maghânteng atè. Dhâddhi bâgiân atè santrè, rè. Aghiyân bân sabhârângnga. Masalana abâ' belajar dâri pondhuk, ta' cokop belajar nahwu, belajar, bhunten. Yang dhâddhi keutamaan jârèya tahliyatu batinih, ajhâr mabersè atè. Ajhâr mabersè atè. Mangkana adâ istilah santrè pas ta' anu, pas jhubâ'ân bân ta' santrè, jhâu. Santrè ta' lebur ka sarongnga, adâ istilah. Arapa? Karna santrè èdoktrin, ègembleng sè bân arèn rowa berusaha mabersè atè. Ajhâr sabbhâr. Masa santrè laèn bi' bânnè santrè? Dhâddhi kodhu bâdâ palaènna. Carana sabbhâr dâ' remma, ta' ghâmpang ngamoghâ. Mon ta' kèng rasaran, ta' ghâmpang ngamok. Bâdâ anona. Karna atèna ampon terdidik, ampon terbiasa selama bâdâ è tempat belajar ilmu, arè selalu atèna sè èfokussaghi untuk maghânteng atè. Tahliyata batinih, mabersè atèna, maghânteng atèna. Bima yusilu ila Allah. Kalabân apa sè èhiyasanna atèna ghellâ', tahliyatu batinih ngiyasin atèna, hiyasin kalabân bhârâng sè ceppet dâpa' ka Pangèran. Apaan? Sabbhâr. Ajhâr tamen ya atèna, ajhâr sabbhâr. Mon la bisa, baru tawadhu. Terros, lemah lembut, kalem ka orèng. Akhlak dâ' remma. Terros ya nèka. Atèna ghellâ' èssè'è kalabân bhârâng-bhârâng sifat-sifat sè maghâmpang abâ' dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya bhidhâna jârèya santrè. Santrè jârèya bhidhâna. Mangkana mon kèng, apa nyamana? Kahebatanna santrè nèka, kahebatanna santrè. Mungkin lakan naghin ongghu ka tugas sè pètto' sè ghi' bhuru, apaan sè partama, mabersè atè, jhâ' sè bâli'. Dâri sifat-sifat sè jhubâ'. Sè partama. Terros sè nomer duwâ', jhâ' takabbur, jhâ' sombong, jhâ' langka ka orèng sè ngajhâr. Terros sè nomer tello', jhâ' ngambuwâghi abâ'na polana sè pènter otabâ katoronanna ma' kaè. Abâ'na coma ngambuwâghi Pangèran. Artèna pongghuwân, jhâ' aromasa polana engko' aghiyânan ma' kaè, ghâmpang nyarè, ta' bisa. Kodhu pagghun mènta ka Pangèran. Nomer empa', ayyahtarisa al isgha ilal ikhtilafin nas. Jhâ' pang-ghâmpang ngèdhingngaghi apa? Ikhtilaf, perbedaan di antara pendapat ulama otabâ perbedaan orèng-orèng sacerè teman-teman, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, jhâ' bur-lebur. Nomer lèma', jhâ' nolak alla yadfa' fannan min fununil ilmi al-mahmuda, jhâ' nolak tentang fan ilmu apa bhâi, ilmu apa bhâi jhâ' tolak, jhâ' ta' lebur. Meskipun abâ'na ta' patè paham, ta' jhâ'. Bah, nomer ennem, kadhâng kan mon lebur-lebur hadis, tang bur-lebur, semangat. Nahwu, ta' lebur, tèdung. Jhâ' bânnè ngajhi dâ. Pas nomer ennem, ayyusor bil inaya alal aham minal, pas ghuna'aghi bâktona sampèyan, fokus ongghu, artèna lebbi utama'aghi ongghu, bâktona sampèyan ghellâ' mutola'ah, nyarè èlmo sè lebbi penting mongghu sampèyan. È kemma èlmo sè lebbi, arè engko' lebbi anu, lebbi parlo engko' èlmo rèya. Jadi, pautama'aghi, papentingaghi. Pas nomor pètto', pon sabâli', nomor pètto', ayyakuna husnul muta'allim, orèng sè ngajhi, belajar, adâ' polè niyat è dâlem atèna ghellâ', sampon atèna bersè, èssè'è atèna sè ghi' bhuru, hiyasin atèna sè ghi' bhuru kalabân sèfat-sèfat sè maceppet dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ceppet paradu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbhâr, tawadhu, nyapora'an, hilim, lambâ', apa polè? Pokon sèfat-sèfat sè segghut nolongan orèng. Arè tamen è atèna. Jhâ' toro'aghi. Jhâ' toro'aghi. Mangkana lambâ' bâdâ anu, bâdâ ma' kaè. Otabâ Habib, èonjhâng santrèna. Panjhennengngan lagghu' èso'ona ka compo'. Èngghi, insyaallah. Berangkat, dâpa' ka compo'na, santrèna tèdung. Napa mangkèn? Lho, can engko' soro dâna onjhângan. Bânnè mangkèn mangkèn lagghu'. Oh. Lagghu' entar polè, sala la adârâ ma' kaè. Burung polè, lagghu' mangkèn. Ah, sampè' pa' kalè jhâlân. Bilâ pa' kalè jhâlân, bilâ pas ngoca' santrè, "Bulâ kèng nyoba sampèyan mangkèn. Sabbhâr napa enten?" Palèng santrè sè nyoba ustad. Bânnè ustad sè nyoba santrè. Tapè rèya, bilâ ma' cè' sabbhâr sampèyan mangkèn, dâ' napa carana? Ma' kaè coma adhâbu, "Sèngko' coma nèndhâ èlmona hèwan." Onèng ajâm, yâ. Ajâm la gur, gur, gur. Sampèyan. Entar sampèyan. Padahal sampèyan ta' neggu' jhâghung. Kalè angar ajâm, nyègghâ. Sakejjhâ', gur, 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 entar polè ajâm. Adâ' jhâghung ongghu è dheng-gendheng. Coba la dheng-gendheng li-bâliyân, pagghun ajâm nyantel sampèyan. Ta' kèra pas ngoca' ajâm sontoloyo nyana ajâm. Engko' è dheng-gendheng, ta' kèra. La, jadi ahli ajâm. Coma nèndhâ ajâm. Tapè jâ la tamen dan dibiasakan. Sampèyan kartu mèra santrè nèka 10 kalè la bisa. Nèka akhlak, akhlak. Ini mungkin nèka bhidhâna mangkana. Bhidhâna orèng sè andi' èlmo bi' sè ta' andi' èlmo. Sampèyan la nyala ka orèng sè andi' èlmo, bi' la nyala ka orèng sè ta' andi' èlmo. Jhâu. Jhâu. Cara menyikapi la, cara menyikapi sampèyan. Mon sampèyan la nyala ka orèng sè ta' andi' èlmo, janji kiamat sampèyan ta' kèra sapora. Ghâllu ra. Kabânnya'an. Mon ta' kèng èberri' partolongan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon èberri' ka orèng sè andi' èlmo, mon ta' rassa ghâllu, ta' mungkin ngamok. Kanjeng Nabi la, sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bâdâ remma bhâi adâ' bellesân. Tapè mon hak Allah, urusan bân Allah sè èkalakowa. Artèna bellis kèng karna Allah. Lam yakun ahadun li ghadabi. Adâ' orèng bângal maambu. Sapa bhâi? Sapa bhâi? Bâdâ orèng binè'. Bâdâ orèng binè' ngèco', ngèco', dâpa' ka nisab. Artèna bisa èketthok tana. Karna ana'na toko, akhèrra sahabat sè laèn dâ' remma rèya. Anu, artèna jhâ' kisos sakèng apa. Sapa sè bângal mator ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akhèrra pottra, apa, kompoy-kompoy angkat dâri Sayyidina Zaid bin Haritsah, Usama, èsoro mator. Usama bhâi rèng bur-lebburna Kanjeng Nabi. Anu, soro mator. Kanjeng Nabi duka luar biasa ka Usama. Awalè karo ghun rèng binè' rowa. Tang ana' Fatimah binti Muhammad, "Law saraqat Fatimah bintu Muhammad, laqata'tu yadaha." Awalè la karo ghun ana'na toko rowa. Tang cebbhing rè Fatimah, orèng sè bânnè mengurangi kehebatan Sayyidah Fatimah, bhunten. Bahkan nyanjung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Fatimah orèng binè' soleha, sè padâ sapa orèng sè ta' tao orèng binè' soleha? Ghi' tang pottra sakalè. Pas kataowan ngèco', ta' èalem bi' sèngko'. La koto' tu iyâ, engko' sè dhibi' sè ngeddhu. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ompamana pas taracar ngèco'. La terkenal bhâkul, la iyâ, ghi' tang ana' sakalè. Apa polè karo ghun? Nah, dhâddhi mungkin urusan anu, lah kadang kita enten, mon urusanna sampèyan, wo, luar biasa. Urusanna Allah, apa kok jawab? Allah ta' usah ditolong. Allah ta' usah. Mon abân, èkalabessun ngamuk malolo. Anu, iki èrasènè orèng ngamuk. Allah èjhâ' kocè ta' ngamuk. Allah ta' usah ditolong. Kaki karo sè parlo ètolong. Mon Allah toron, makè jhâ' kocè, malè Allah dhibi' sè anu. Allah bhender ta' bhuto, "In tansurullah yansurkum." Allah ta' bhuto ditolong. Ta' bhuto. Cè' ghâmpang Allah untuk males. Ta' bhuto ditolong. Kèng Allah coma nyongngowa reaksin orèng sè cinta ka engko' mon engko' dihina dâ' remma. Jadi nyongngowa reaksin karo, ta' parlo kakè ngancor Israel. Nyongngowa reaksin kakè bulâ na'-kana' Palestina, orèng Palestina dibombardir, orèng sè èkalebur Pangèran, dibombardir otok nampes man-lemman. Kakè ta' ngennes. Jadi iyâ bi' Allah sè èpanglo. Bânnè polana kakè ta' nyambi granat entar ka Israel sè èpanglo, jâ'. Bânnè jârèya, kan kakè ta' andi' atè ngennes. Jârèya sè èpanglo ghu-lagghu bân Allah. In tansurullah, Allah ghâmpang, tuh. Palèng Ka' Selkèt. Bin Ka' Selkèt ngoca' engko' cinta kakè, Mas. Pertanyaan, lamon Ka' Selkèt dihina orang, ya dan bin. Bin lè mon cinta, adindungi apa sajân? Amin. Apa sajân gigil? Tadi bingani. Ta' parlo dipolo. Karena bâdâ di pihak Allah, rè. Bâdâ di pihak orèng sè èkalebur. Jadi, iyâ, koron. Ada di pihak itu. Jadi, iyâ, sè kaparlo. Ta' osa nyambi granat. Jadi, iyâ, sè maksud, "In tansurullah yansurkum." In tansurullah yansurkum. Jadi, sajân adâ' polè tahiyat bânnè lan. Terus, "Wala yaqsudu bihir riyasa wal mal wal jah." Bân jhâ' sajjhâ. Jhâ' sajjhâ orèng sè nyarè èlmo sè buru, jhâ' sajjhâ kalabân ollè èlmo ghellâ', kèng ma'lè ghâmpang ollè jabâdhân. Mon andi' èlmo. Nah, jadi ya, èlmo umum mayoritas kebanyakan karèya, kana. Tujuanna la. Engko' terro dhâddhi gubernur, kok. Tako' maso' la. Arè èlmo syariat, èlmo syariat saos, mon sampèyan tojjhuwânna kèng untuk ollè malè ghâbây ma' kaè engko'. Engko' malè anu, engko' èhormat orèng engko'. Malè jhung-jhung orèng. Itu pun ancaman sara. Lambâ'-lambâ' Nabiyullah Musa rè andi' morèd, kan. Andi' morèd. Iyâ termasuk palèng alèm, palèng pènter. È sèttong bâkto, abit Nabiyullah Musa rè ta' katemmowan bân morèd. Ta' ollè Nabiyullah Musa, Nabiyullah Isa. Akhèrra, arapa bâdâ malaèkat aropa manossa nyambi bâbi otabâ cèlèng. Nonton. Mator Nabiyullah, "Engko' apa nyamana engko' kerrong ka tang morèd fulan." Dhâbuna malaèkat, "Morèdda kakè rèya." Bân Allah èobâ amit anjing, èobâ cèlèng. Molar Nabiyullah Musa, "Apa penyebab? Arè tang morèd palèng sèpa' la, palèng ghântheng, palèng pènter." Arèya èlmona èghuna'aghi nyarè obâng. Èlmona èjhuwâl, èlmona èghuna'aghi nyarè ghâghâmpangan duniyawi. Maso' rèya aghâbây hokom èobâ. Ya, la masalah. Arèya, ya, ghâmpang. Pokokna hokom èca'-lecca' sakèng apa? Demi obâng. Otabâ nyebbhârraghi èlmo ghellâ' adâ' polè, tojjhuwânna kèng karna obâng. Kèng karna duniyawi. Akhèrra Allah Subhanahu wa Ta'ala karna bhârâng molja èlmo. Èlmo bhârâng molja, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èghâbây alat nyarè bhârâng ina mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, èlmo bhârâng molja, dhunnya bhârâng ina. Dhunnya, dhunnya rè dani, dani, bhârâng mandhep, bhârâng mabâ. Dhunnya rè bhârâng mabâ, bhârâng ina. Duniyawi, bhârâng tadâ' hargana sè ngapa. "Lau kanatid dunya ta'dilu janaha ba'udah, indallah janaha ba'udah ma saqa kafiran walau syurbata ma." Jhâ' sakèng dhunyawi, dhunnya, dhunnya rè, dhunnya rè. Obâng bân keseluruhan rè. Bâdâ arghâna è ajunanna Allah, sekadar bâng-bângnga règgu atau bâng-bângnga apa, bâng-bângnga lala'. Bârâmpa gram, ro? Bârâmpa gram bâng-bângnga lala' sèttong. Bâdâ arghâna sarowa è ajunanna Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâktin orèng kafir, lho. Sacellegghek aèng ta' èberri'na ngènom. Sacellegghek la ta' èberri'na ngènom. Ternyata dhunnya ètotta' bagi orèng kafir. Ètotta' ka orèng kafir. Nyarèaghi orèng sogi, sogi, sogi. Kebanyakan orèng kafir. Ètotta' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' sampè' apa, ilmuna sampèyan èghuna'aghi untuk nyarè popularitas atau jabatan atau kakaraèngan, kamoljâ'ân, jhâ' sampè'. Tojjhuwânna adâ' polè, tahliyatul batini. Adâ' laèn kèng untuk mabersè atè. Mabersè atè. Mangkana ustad ta' cokop bisa maca kitab, nah. Kitab Imriti apal, Qur'an apal. Pertanyaanna, atèna bersè enjâ' la, ro? Mon ro ghun la apal Qur'an iyâ, tapè ngamok lagi ka orèng biyasa. Aro ghi' nol potol, nah. Anu bân masyarakat ta' teppa' ghi', misal, bân ghi' nol potol. Meskipun lèsanna pènter maca kitab, pènter iyâ, nah. Tapè mon akhlakka, atèna ghi' dâ'-padâ bân orèng sè palèng awam, iyâ adâ' bhidhâna berarti. Sè bhidhâ coma lèsanna, bhidhâna coma lèsanna. Mon atèna padâ. Atèna padâ. Wal mal, jhâ' polè jhâ' sampè' nyarè mal. Bâkto Nabiyullah Musa tao jhâ' morèdda èobâ jâ. Nabiyullah Musa karna bisa adhâbu mator ka Pangèran, "Ya Allah, obâ'aghi polè morèd ghulâ." Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jhâ' sakènga manossa awwal sampè' akhèr, atau sadhâjâ para anbiya sakènga, sadhâjâ para anbiya, para auliya, pakompol, adu'a, para soro obâ, mènta ka engko' soro obâ orèng, ta' èobâ." Artèna Allah duka ta' duka? Cè' dukana Pangèran. Apa? Mon èlmo sè molja rè èghuna'aghi, èghâbây alat untuk nyarè bhârâng ina sè aropa'aghi obâ. Makanya sampè' mon jhâng-jhâng orèng, jhâ' sampè' mon bisa jhâ' ghi' target. Dari ada. La, wè la, la ngelonong, la bârâmpa bâ? La bisa la dâri Pangèran jârèya la. La ngelonong. Ta' kèra, ta' kèra ètorot bân Allah. Palèng bân carètana Habib Jamal. Habib Jamal sampon para' prèmanna dâri Habib Umar. Habib Jamal mèkkèr, "Apa engko' sè ngalakowa aku mole-mole?" Akhèrra sabellunna Habib Umar, "Kakè tao, yâ, orèng-orèng pegawai-pegawai sè alako ka pabrik sè ju-raju? Pabrik mobil, pabrik iyâ sè ju-raju. Aro bâjârna bârâmpa juta bân bulân." Misalnya bâdâ sè 3 juta, bâdâ sè 4 juta. Pabrik sè bânnè buru-buru sè, bânnè pabrik sè ju-raju lho. Kantor-kantor sè ajas-ajas ro. Bârâmpa. Aro apa? Andi' kapèkkèran tako' ta' andi' roma. Tako' sè èkakèna. Nya, bhunten. Orèng mon la alako gudang garam misal, alako pabrik rèya. Nyaman kabbhi, bâgân sè alako è pabrik jârèya andi' roma kabbhi, andi' bil-mobil kabbhi. Arapa? Karna bâjârna nyaman. Lah, pertanyaanna, mon kakè alako ka Pangèran? Alako ka Pangèran. Bâ' ta' lebbi nyaman ketimbang sè alako è pabrik jârèya? Yo, jhâ' rèng Rabbul Alamin. Jhâu. Tapè jârèya jhâ' sakè' buru kor ikhlas. Pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala rè, pagghun ngojhi. Pagghun ngojhi, pagghun bâdâ nga' jârèya sakèng apa. Bânnya' carètana. Waduh, kadhâng makè sapa rè, Yonjhâng. Tao Abuya atau sapa? Yonjhâng. Ceramah, ta' èsalemmè. Bahkan 2 taon, 2 taon. Bâdâ sè adhâbu duwâ' ma' kaè. Sèttonga Abuya, sèttonga bâdâ ma'. Padâ ta' èsalemmè duwâ' jâ. Kèng nyoba. Wallahu a'lam, coma acarèta bânnè, coma sebagian na'-kana' carèta. È taon polè, Yonjhâng polè sè kaduwâ. Bâdâ sè ngoca', "Kalabu ya sè hadir, laèn, maka ètongna ta' hadir." Pagghun pakatemmowan bi' jârèya. Karna Allah ngetes, ya, nyoba. Kakè dhâddhi orèng lakè' sè soleh. Dhâddhi apa, kepala rumah tangga sè teppa'. Pagghun bâdâ ujinna. Ècongngo'a. Bânnè Allah Ta'ala nyongngo'a la, bânnè. Kèng Allah matawa kakè ghi' ta' pas, kakè ghi' ta' ongghuwân, dâ' iyâ la. Bi' Allah Ta'ala èbâlâi, ya. Kakè ghi' ta' ongghuwân, kakè sè ngoca', orèng towa palèng ghântheng, ya. Coba satèya ngadhebbhi ana'na kakè, naudzubillah. Mellor ta' toro' oca' ka, dâ' remma ra-kèra kakè carana ngatèsè. Anu, berarti iyâ dâ' bi' Allah èpatao kakè ghi' ta' teppa'. Bânnè Allah ta' tao. Allah Maha Paham. Wal jah, bân nyarè kadudukan, nyarè pangkat, jabatan, bân saterrossa. Jhâ' sampè' èlmo ghâllu buru. Orèng kor la ngelonong, ngelonong, jhâ' rèng budhu, ngelonong untuk Allah. Untuk Allah, ada embel-embel terori-terori. La, kan jhâ' aromasa hebat maksudnya, jhâ' aromasa, ta' èsoro-soro pas nunggu mie, ta' èrosa. Ya, mukhlisin. Dhâggi' barokana èlmo jârèya sè bhâkal nyambi orèng. Èlmo jârèya, inna, apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala lè, "Yarfa' bihadzal qaum, yarfa' bihadzal kitab aqwaman, wa yudha'u bihi akharin." Allah Subhanahu wa Ta'ala lè ngangka' dârâjhâddhâ orèng kalabân Qur'an, yâ, atau kalabân èlmo, yâ. Bân maghâgghâr dârâjhâddhâ orèng kalabân apa? Kètab Al-Qur'an. Atau kalabân èlmo. Ta' ngèna, ta' lebur ka Qur'anna, atau ta' ngamallaghi ka èlmona, ghâgghâr. Ina. Ina ta' ina? Ina. Jhâ' orèng aro palèng alim lambâ' kèna, palèng anu kèna. Karena ta' ngamallaghi ka èlmona, ta' disegani, ta' dihormati. Dhâddhi èlmo adâ' polè tojjhuwân untuk mabersè abâ', mabersè atè, malè abâ' sajân semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâreng bân malaèkat-malaèkat sè ma'-semma', yâ, jhân al-malaikat muqarrabin, malaèkat sè ma'-semma' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' nyarè èlmona abâ' ghellâ' tojjhuwaghi untuk jabâdhân, dhunnya, kadudukan, jhâ' sampè' ma' dhâddhi ma' kaè kok, ayo kalèro rajâ. Meskipun bhender la. Ketimbang dhâddhi bhâjingan. Kèng coma niyat kakè, Pak, ma' lè hormat orèng, ma' lè, jârèya sè ta' anu. Kecuali lora kèna, misalnya lora. Ngajhi teppa' kakè ghu-lagghu andi'. Ada antisipasi saya ngapa? Sapa penerus bapa'na mon bânnè abâ'na? Dhâddhi jhâ' sampè' kèng terro dhâddhiyâ, jhâ' sampè'. Allah la sè ngatur kabbhi itu. Kullun ya'malu ala syakilatih. Atas skill bâng-sèbâng, pon. Dhâggi' bâdâ jhâlân bâng-sèbâng, pon. Kakè bâdâ dhâddhi apa bân Allah, bâdâ jhâlân bâng-sèbâng. Tapè intin, kakè coma sèttong. Atèna abâ'na yâ ikhlas karena Allah. Dhâggi' apa sè bhâkal èbhârengngaghi Allah, pagghun terjadi. Kakè takdir ma' kaè, takdir rèya, takdir rèya, pagghun terjadi, yâ. Tapè intin abâ'na è bâkto nyarè èlmo adâ' laèn tojjhuwân kèng karena Allah. Terakhir, wa ahsanu ahwalihi, bân palèng bhâghussa, apa, palèng bhâghussa, bayanu wadhaifil mursyid al-muallim. Panèka penjelasan tugassa mursyid, ghuru mursyid sè aberri' pètodhu, al-muallim sè ngajhâr. Wa ahsanu ahwali, bân palèng bhâghussa tèngkana mursyid muallim, ma qila panèka bhârâng sè èdhâbuwaghi, "Man alima wa allama wa amila, fadzalikal ladzi," orèng sè onèng, orèng sè alima, onèng, bân ngajhâr, wa amila, bân ngamallaghi, fadzalikal ladzi, maka dhinèng ka'dhissa' orèng, alladzi panèka orèng yud'a sè èpanggil adziman orèng molja, halè agung fi malakutis sama, è karaja'an langngè'. Wala yanbaghi, bân ta' parjhughâ, ayyakuna, arebbhâ dhâ' pasèra orèng kal ibrah, akantha jhârum, taksu sè ajhâi' otabâ ngalambi'i jhârum, ghairaha dâ' ka laènna abâ'na jhârum, wa hiya hal dhinèng jhârum, ariyatun panèka abhângkang, ta' akalambhiyân. Au dibalatil misbah, otabâ akantha sombhun dâmar. Tudhi'u sè nèrè ponapa dibalah, ala ghairiha atas laènna dibalah. Wa hiya bân dhinèng dibalah tahtariqu panèka kaobbhâr. Kama qila kantha sè èdhâbuwâghi, sirtu, bâdâ sèngko', dhâddhi sèngko', ka'anni akantha songghuna sèngko', dibalatun, panèka sumbu. Nusibat sè ètaccekkaghi. Tudhi'u linnas sè nèrè'èn ponapa dibala linnas dâ' ka manossa, wa hiya bân dhinèng dibala tahtariqu panèka kaobbhâr. Nah, ya. Mangkèn tugessa pangajhâr. Mon bâri' tugessa pelajar. Satèya tugessa Pelajar. Pengajar. Pengajar. Jhâ' motor apa kaèn? Ustad. Ma' kaèn ghuruna. Tugessa bagi orèng sè ngajhâr, arèya, palèng ghântengnga, palèng rèngkessa, palèng rèngkessa, palèng ghântengnga tèngka bagi pelajar, dhâbu palèng ghânteng bagi pelajar arèya. Hadis orèng sè ajhâr, orèng sè onèng, ngajhâr, ngamallaghi. Onèng èlmo, ngajhârraghi èlmo, pas ngamallaghi ka èlmona. Arèya yud'a adhiman, è golongan malaèkat langngè' tong duwâ', tello' sampè' pètto', sadhâjâ malaèkat langngè' onèng ka orèng rè. Jhâ' orèng rè orèng hebat, orèng alim, orèng molja, orèng hebat è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra, orèng sè è alam dhunnya andi' tello' sifat nèka. Onèng èlmo, ngamallaghi ka èlmona, pas ngajhârraghi ka èlmona. Orèng rèya, è ajunanna malaèkat è langngè', tèngpong sampè' kapèng tello', kapèng pètto', sadhâjâna malaèkat andi' panggilan khusus bagi orèng sè è alam bhumè. Apa panggilanna? Azim, orèng molja. Sapa-sapa? Arowa keturunan lo, orèng azim, orèng molja. Sapa? Ustad fulan, Ma' Kaè fulan, rèya fulan. Dhâddhi è langngè' ampon terkenal. È langngè' ampon terkenal. Dhâddhi kadhâng bâdâ orèng ta' terkenal è bhumè, tapè è langngè' terkenal. Mastur. Masturun fid dunya, mastur fid dunya. Tertutup è dhunnya. Tapè masyhur fis sama, tapè masyhur è langngè'. È dhunnya adâ' onèng. Ta' salkèt, salkèt sapa? Tapè ternyata è akhèrat, è anu, è langngè', amin, kok. Coba ghellâ'. Tapè è langngè' terkenal orèng. Kadhâng ta' èhormat, kadhâng diremehkan, kadhâng ta' ènagrèna orèng, kadhâng Ayo, kena, anu, kena. Mon apa ya, mon bâdâ orèng towa, orèng towa. Kadhâng amin, mella koca la ta' mampu, kadhâng ajhâl la ta' bisa. Lebbi mon ta' andi' ana' sè soleh la, sè arabâ. Ngadhi permasalahan lo bisa tegger dâ' iyâ lo. Padahal bilâ è nagrèna kadhâng sè ngakana lagghu ghi' aotang, ghi' alako. Kebutuhan bânnya'. Ghi' sempat ka masjid bhâreng, ghi' aghellâ'. Kakè palebur ajhâleng orèng laèn. Ta' molja dâ' remma orèng rowa. Keperluan lo bânnya', kebutuhan bânnya', nyarè pèssè cè' malarat. Nyarè, lamun sampèyan ghâmpang, kan? Ghâmpang ta' ghâmpang, Win? Ghân lo nyarè ghi' ghâmpang, cè' malarat, nyarè 50.000 cè' malarat. Kebutuhan bânnya'. Tapè pagghun ka masjid, kadhâng makè kalambhina la ta' towana salèn, sa'an aghellâ'. Ghujân berro' ta' atèna orèng rowa. Tapè ghi' senneng jhâleng orèng aghellâ' la iyâ. Nèng bhândhingngaghi mangkana Syaikhona Kholil, kan Syaikhona Kholil. Syaikhona Kholil mon ghi' lagghu mèjhil è dâlemma. Nyarè orèng tokang ngarè' rowa. Mènta du'a ka orèng tokang ngarè'. Ngèrèng, Mbah, du'ana, Mbah. Adâ' ta' ghellem orèng. Ampon makè panjhennengngan. Mola mènta, ma' sampèyan mènta du'a, ampon ngèrèng. Segera Syaikhona Kholil. Mola mènta du'a sampèyan. Akhèrra du'a, sampèyan mara du'a, Syaikhona Kholil pas adhâbu. Sèngko' tè tarèntem aibâdâ ka Pangèran. Polana tang sèngko' bân Allah èpanenneng ètugas ma' kaè sakèng apa. Ètakdir è alam dhunnya odi' rè, èberri' tugas dhâddhi ma' kaè. Karo ngajhâr, konjhângan, la iyâ, la iyâ, la iyâ. Nyaman, tarèntem. Kadhâng tamoy bânnya', tarèntem. Tetapi Engko' aibâdâ ka Pangèran, aibâdâ ka Pangèran, atè tentrem ka Pangèran, ridho, senneng rè kan. Polana tang tugas nyaman. Kebutuhan ghâmpang untuk, tetapi mon umpamana tè, umpamana tè, sèngko' bân Allah èobâ èbâdhi sampèyan. Èbâdhi tokang tanè. Palako' noko sabo, nas-panas arè bâri' sabo anangghulo, alandhu, la iyâ. Ana' sakèyan, otang man-dimman, misal, nyarè pèssè malarat. Belum tentu abdhina sabbhâr enga' sampèyan. Lah, ini sekelas, sekelas Sayyidina Khalid, sekelas Sayyidina Khalid. Mangkana jhâ' anu, orèng-orèng ini orèng hebat-hebat. ولا ينبغي أن يكون القلب عبرة. Jadi, arè tojjhuwânna, apa nyamana, dhâbu palèng aleman palèng ghântheng bagi orèng sè ngajhâr nèka. Andi' èlmo, ngajhâr, ngamallaghi. Arèya hadis. Arè dhâbu palèng nyaman lah, kèdinganna. Aleman palèng ghântheng. ولا ينبغي أن يكون القلب عبرة, bân jhâ' sampè' orèng sè andi' èlmo enga' jhârum. Dâlem jhârum, jhârum rèya orèng èkalambhi kabbhi. Èkambiyaghi kalambhi, èkambiyaghi kalambhi, èkambiyaghi kalambhi. Tapè jhârum dhibi' ta' kalambhiyân. Bâdâ jhârum kalambhiyân. Ayo cuma istilah ya, anggepna ulama, anggepna ulama. Ta' kalambhiyân, apa dhibi' ta' kalambhiyân, orèng kalambhi, gendheng. Otabâ dibâlâ enga' sumbun damar. Iyâ. Sumbun damar ma, sumbun ètoccakkaghi, atau bulâ sè ngalèlèng ètoccakkaghi, èobbhâr abân kobbhâr katonon, orèng laèn sè è sekitar èpatèra. Orèng panyaman, abân kita jhâ' sampè' dâ' iyâ. Kita tao bânnya' sakonè', tao èlmo. Jhâ' orèng sè soro ngamallaghi, kita dhibi' sabbhâr dâ' nemmo kaotama'anna. Jhâ' orèng sè soro tawadhu' dâ' nemmo kaotama'anna. Jhâ' orèng sè soro lambâ' dâ' nemmo, jhâ' orèng sè soro kita belajar. Kaotama'anna lambâ' dâ' iyâ, kaotama'anna sabbhâr rèya, kaotama'anna sholat berjamaah rèya. Kita sè anu kèna. Malè abân ta' parcoma coma ngèdingngaghi èlmo. Padâ bi' orèng soghi, orèng soghi mon dhunnyana ta' èangghuy, iyâ gendhengnga gendheng. Haram. Tapi itu sifat rè fitroh, nah. Allah Subhanahu wa Ta'ala rè abâdhi manossa èbèrri' sifat fitroh. Fitroh sifat sè la kan la sifat aslina manossa. Ta' bisa èobâ jârèya. Ta' bisa èobâ. Dâremma adâ' istilah Allah abèrri' sifat jhubâ' tadâ'. Manossa rè fitroh, bersè. Coma è bâkto lahir, kadhâng ra-kara didikanna rèng towa, kadhâng ra-kara kanca, kadhâng lingkungan. Arè sè maobâ, sè maobâ. Ah, bâ' bisa obâ karakter, iyâ ma' ta' bisa. Caca sabbhân. الطباع يسرق الطباع. Tabi'at rè karakter rè patang kèco'. Mon kakè neng-ennengan bi' orèng sè terros sè bâr-sabbhârân, insyaallah kakè belajar sabbhâr. Dhâddhi kakè mon ngamoghân, nyarè kanca sè sabbhârân, la bhârengngè. Malolo. Dhâggi' kakè noro', ro. Mon sinyal kowadhân sè sabbhâr. Mon sinyal ta' kowat, sè nga' noro' sampèyan. Ah, sampèyan terro dhâddhi orèng lambâ', misalnya. Abhâreng bi' orèng sè lambâ'. Jhâ' abhâreng bi' orèng sè cerrè, kan. Atau mon kakè terro ta' lebur dhunnya, jhâ' abhâreng bi' orèng sè ghi-soghi. Tanoro' kakè. Iyâ, marton jâ carana. Palebur abhâreng bi' orèng. Ah, kakè terro dhâddhi apa? Palebur abhâreng. Mangkana soro mèlè bhâreng, ya. Karena الطباع يسرق الطباع. Pas nomor tong ya adâ' polè. Allah muqallibal qulub. Allah sè maha menggerakkan, sè bisa ngobâ, Allah coma pènta adâ' polè jârèya. Adâ' bhâreng jhâ' orèng karakter, ta' bisa. Akè onèng macan. Ta' molaè èlatè bân arè, molaè ghi' bhâji' èlatè, èlatè, èlatè. Dhâddhi sirkus. Ah, nyèyom ka orèng bânnè ngakan. Ah. Jadi, adâ' bhâreng ta' moha, adâ' bhâreng ta' bisa. Jadi, jhâ' pas campur lagi, oh, jhâ' la karakter ta' bisa. Kèng orèng sengka sè ngobâ. Karakter ta' bisa. Bawaan, bawaan. Kèng bawaan ghellâ' mon ètoro' talambâs dhâddhi. Al-Fatihah. Ya Allah, ya Allah. Ihdinas siratal.